Siap menyelami di dunia burung camar mengagumkan. Burung camar bukan cuma pengganggu di pantai loh. Mereka ini peselancar alam yang paling keren. Mereka bisa minum air tawar dan air asin berkat kelenjar khusus di kepala mereka. Hebat banget soal hidrasi kan? Burung camar juga super pintar. Mereka pakai remah roti untuk menangkap ikan. Ya, mereka benar-benar menggunakan alat. Dan tahukah kamu, beberapa burung camar bisa hidup sampai 30 tahun. Itu lebih tua dari kebanyakan anjing. Jadi lain kali kamu melihat burung camar, beri salam kecil. Mereka lebih dari sekadar pengap pantai. Mereka lah keajaiban alam bersayap.